When people dey see me, I dey dress like this, they go dey ask say, "Ah, see this guy, this kind person dey wear this kind dress dey sell only agidi, agidi wey dem put for leaf." People see am as local food, but me, I dey do am so that anybody wey see me go like to chop my agidi because of say my agidi dey like me. My name na Moses Eteng Ubi, I be 22 years old. And na me be the only qualified, recognized, educated agidi person wey dey sell educated agidi for Akwa Ibom State. Not only educated agidi, educated agidi that gives starch, which is carbohydrate. Carbohydrate in collaboration with other nutrients such as protein, fat and oil, mineral salt and vitamins. So in other words, we call it balanced diet. As I dey, my agidi na educated, and educated in everything. You talk about the taste, e dey. You talk about my dressing, e dey. Even the way wey me I dey talk sef. I don do this agidi since 2018. I been dey dress casual back then. So this year, na im I come start to dey dress like this. Why I dey dress am like this be say I don grow and my branding need to grow. When my business begin grow, na im I come use English carry dey market my agidi. Sotey I come give my agidi name Educated. So, and when I don dey do this thing, I come see say as my business dey grow, na so my English dey grow. And I come look myself, even the English wey I dey speak no match my dressing. No be say I no dey dress well. Na im I come make determination one day. I enter market, I go buy shoe, carry come. And that day was on Friday. I go iron my cloth. Monday, na im I start carry my dressing wear. All wetin I been dey find be say if I speak my English, my English with my dressing go go well. You know say when e go well, people go be attracted. This agidi is good for you o. Once you eat it, it will smoothen your skin. The first day wey I dress like this enter market, shame bin catch me o. My neighbors sef, dem come begin laugh me. And even when I don enter road, people dey look me, eh. But I come tell myself say something wey dey give me money, why I go shame? So I no need shame because na me dey feed myself, nobody dey feed me. So I need do anything wey you know say e dey give you money. No, you don't need to shame. You understand? And wetin I come see be say as my market come dey grow and that my dressing come bring more more customers, na im I say make I begin to dress like I come enter market, I go buy more, because that time when I start, I no too much get money o. But I come see say the dressing dey bring more customers, and those more customer, more money. I go buy. If you go my house, you go see I get am plenty, and anyone wey I like, na im I go dey wear. Na this place na im be the hardest part wey I dey ever face, because of say I no get people wey dey work for me. And this agidi wey you see so, e dey take me many many times before I dey finish to prepare, cook am. Na the only challenge wey I dey get for the business. So before you go finish to cook am, no be small thing. This is my 13 years when I don sell agidi. I use 10 years serve my aunty since 2008 till 2018. Na im I come comot, I come go start my own. As I start my own, the first challenge when I face when I start my own, after 1 month, my aunty daughter, she come see me for road where I dey sell agidi, carry my agidi pour for ground, tell me say I no go make am. Me, although say I cry o, I cry, I come even dey, I bin wan even discourage, but I say, "Oh no, I no go dey discourage, say I must make am." And today, God dey bless me. My vision na to become the first corporate agidi seller in the whole world, with branches all over the world, where big big people fit come buy my agidi, because of say I wan become the face of agidi in the world.